Malhar Events and Entertainment is presenting here in association with Exclusive. All event requirements under one roof. This is for the first time in Agartala. We have several location partners with us. We are organizing wedding events. We are organizing decoration, catering, photography, videography, brass band, live music and all. We are also organizing birthday parties for theme decoration, catering, photography, videography and all. We are also arranging marriage anniversary party for decoration, catering, photography and videography. We are also managing corporate events. For corporate conference, dinner, lunch, LED screen, we are taking care of. We are also organizing live music, unplugged music, orchestra, ghazal nights and all. We are also arranging fashion show. We organize fashion show event hunt for national level and state level. Malhar Musical Academy, we will have all the mentors for Malhar Academy. So we work as per the budget of the client and as per the satisfaction of the client. So book your events now on 9892348734 and 9862756997. Haino hai kwrak sal horo Teliamura Tutabari Raidasi kamini Bokto Debbarmani nogo mankha chibuk muisle. Koktwma mankheno swrang sal phungo amchai thangwi sogwi kha Teliamura bolong bedekni adongrok. Paithago chibuk muisleno romwi tubumani yagulo hathai kotorni bolong kuthugo phiyogwi rohorkha bono Teliamura bolong bedekni adongrok. Kwcharo hati barsa barnwi kebengmani yagulo uram uramno hathai kotorni Teliamura amchaio chibuk muisle manmani patimungo kwmangmao amchaini tongkosong lukurok. Kwrak sal horo haino hai Teliamura Tutabari Raidasi kamini Bokto Debbarmani nogo mankha chibuk muisle. Koktwma mankheno swrang sal phungo amchaio thangwi sogwi kha Teliamura bolong bedekni adongrok. Paithago chibuk muisleno romwi tubumani yagulo hathai kotorni bolong kuthugo phiyogwi rohorkha bono Teliamura bolong bedekni adongrok. সাপটা তুতাবাড়ি রাইদাসীপাড়া থেকে আমরা উদ্ধার করছি, একটা অজগর সাপ। তো আমার কাছে যখন খবর আইছে, খবর আর মোটামুটি আধা ঘন্টার মধ্যে আমি ওই জায়গার স্পটে পৌঁছাইছি। পৌঁছানোর পর এখান থেকে সাপটাকে নিয়ে আমার যে রেস্কিউ সেন্টার আছে, রেস্কিউ সেন্টারের মধ্যে একটা স্নেক কেজ আছে, স্নেক কেজে রাখা হয়েছে। সাপটার লেংথ মোটামুটি 5 ফুটের মতো আছে। এখন সুস্থ আছে সাপটা। এখন আজকে সন্ধ্যার সময় আমরা মানে সাপটা রিলিজ করে দেব। এটা তুতাবাড়িতে রাইদাসীপাড়ার দত্ত দেববর্মার বাড়ি থেকে এটা আনা হয়েছে। মানে ওই বাড়িতে গেছিল সাপটা, তো খবর দিছে, তারপর আমরা যেতে রেস্কিউ করে দিয়েছি। হ্যাঁ, বড় অজগর থাকার সম্ভাবনা তো তেলিয়ামুড়াতে আছে, কারণ এখানে তেলিয়ামুড়াতে বিভিন্ন ধরনের ওয়াইল্ড লাইফ আছে, হাতি আছে, হলুদ বেগুন আছে, হর্নবিল আছে, অজগর সাপ। ইদানিং আমরা খুব বিপুল পরিমাণে অজগর সাপ পাইতেছি, রেস্কিউ করতেছি, আমরা রিলিজও করতেছি। Teliamurani simi Hironmoyni kokthum, Chini Khorang. Bike প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস। থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল।